Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kami awali dengan pembacaan tahmid atau memuji kepada Allah dan salawat dan salam, terlebih dahulu marilah kita tawassul, membaca suratul Fatihah bersama, yang mana pahalanya kami haturkan kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jami' ahli baitih wa sahabati wal qarabati wat tabi'in, dan juga kepada guru kita almarhum almaghfurlah Rabbi Rahina Kiai Haji Abdul Wahid Khuzaifah wa jami' usulihi wa furu'ihi, dan juga para ahli kubur kita. Mudah-mudahan semua dosanya diampuni oleh Allah, semua amal kebaikannya diterima di sisi Allah. Dan juga yang sakit, keluarga kita, mudah-mudahan oleh Allah diparingi kesehatan, barokah umur. Dan juga pada saat ini anggota Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah sedang opname di Rumah Sakit Al Irsyad, yaitu Bapak Abdul Jalil atau Saudara Abdul Jalil Pasti. Mudah-mudahan oleh Allah diparingi kesehatan, barokah umur. Ala ma nawa wa ala ma nawainal hadirun wa ala ma nawa salafus salih ala hadhihi niyah wa bi kulli niyati salih ridha bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fatihatil qabul wa bi jahi sayyidina Rasul wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Allahu ta'ala aidan, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Ashabal fadilah wal karamah, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, wa nakhussu bi dzikri Raisul Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah, Abah Haji Bakir, beserta jajaran pengurus Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah alladzi akramna wa ata'na. Tidak ketinggalan sesepuh kampung, tokoh masyarakat, tokoh agama setempat, Bapak RT dan RW yang kami hormati. Tidak ketinggalan pula sahibul hajah, keluarga besar Bapak Muhammad Khalil sekeluarga yang kami hormati, dan juga kepada segenap anggota Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah, para sepuh, para hadirin, para bapak, saudara sekalian, rahimakumullah. Dan juga tidak lupa yang kami cinta dan sayangi rekan-rekan Ifadus Subban yang mana pada saat ini telah mencapai 974. Lerres, ghi? Masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan oleh Allah diparingi kesehatan, selalu berselawat kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat mengabdi kepada pondok pesantren dan juga kepada para masyayikh. Amin, Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat, anggota Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas beberapa nikmat, taufik, dan hidayah, serta inayah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala paringi kita kepada semua hambanya berupa nikmat yang sangat agung, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat. Ini yang perlu kita perhatikan. Kalau kita sehat tidak disempatkan hadir ke pengajian, akan mempunyai penyakit sengseng. Ta' èngghi? Èngghi. Sèttong conto, bilâ dâpa' ka malem Ahad, mungkin ta' ollè hidayah dâri Allah, ta' ngarep ridho dâri Allah, ta' ngarep syafa'at Rasulullah, ta' ngarep barokah dâri para masyayikh, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sengka sè hadir. Maka dâri ka'dinto, mon ta' kèng cè' udzur syar'i sè ta' bisa dhinggallaghi, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto ngèrèng areng-sareng mengikuti kegiatan rutinitas setiap malam Ahad, yaitu Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah dan kegiatan Pondok Pesantren Darul Ulum yang telah terlaksana setiap bulannya. Kita semua bersyukur kepada Allah dengan nikmat yang Allah paringi kepada kita semua. Insya Allah kita semua tidak akan dikurangi nikmat tersebut. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah nikmat dengan nikmat yang sangat agung, yaitu kita semua kesehatannya ditambah, pahalanya yaitu ditambah, kesemuanya mendapatkan barokah. Amin, Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu dengan sighat. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawat beserta salam kami haturkan ka riban baginda Nabi kita, Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita, membimbing kita dari alam kegelapan menuju alam terang benderang, sehingga kita semua bisa mengetahui perbedaan mana yang hak dan mana yang batil, mana yang halal dan mana yang haram, yakni dengan adanya ajaran-ajaran syariat Islam. Hadirin wal hadirat, hadirin para anggota jam'iyah rahimakumullah. Kalèp ta' langkong bâdâ hadir to, sobung, cuman tuan rumah. Kèng la biyasa, ampo bâdâ bapa'-bapa', ibu-ibu bisa ghulâ ampo sè ngèssè. Dhâddhi hadirin wal hadirat, sapanèka Kalèp ta' langkong saporana. Dhâddhi ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malem mangkèn ka'dinto ampon kèngèng neng bulan Safar akhèr. Insyaallah besok malem ka'dinto memasuki bulan Rabiul Awal. Maka dâri ka'dinto, neng bulan Rabiul Awal, kita semua harus mempunyai rasa cinta kita kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan didasari dengan iman, Islam, dan juga takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami membuka kitab Hasyiatus Sawi, kitab tafsir. Di dalam kitab tafsir dalam Al-Quran, kami menjelaskan tentang ciri-ciri Termasuk bagi orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam surat Al-Imran, ayat 134, dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Dalam artian èngghi ka'dinto, kalabân artian, alladzina, dhinèng orèng bânnya', dalam artian neng ayat sabellumma ka'dinto menjelaskan takwa, takwa, tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng bânnya' sè takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Jadi, ada ciri-ciri tiga orang yang takwa kepada Allah, takwanya semakin meningkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, yaitu alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Èngghi ka'dinto, yunfiquna ka'dinto, orèng sè takwa dâ' ka Allah, sè aparèng infak, sè asadaqah, dalam artian as-sadaqatu bit ta'ah, niat infak sadaqah dengan ketaatan kepada Allah, niat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fis sarra'i wad dharra'i. Baik orang tersebut dalam keadaan kaya, diberi rezeki yang lebih oleh Allah, wad dharra, baik orang tersebut dalam keadaan sederhana ataupun miskin. Dhâddhi, dhâbu Madhurâna kadhi ka'dinto, rèngkessa. Adina sè maos neng kitab tafsir Hasyiatus Sawi ka'dinto. Intina, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ainfak, aparèng infak, aparèng sadaqah, jhâ' adântos soghi dhâri mèskèn, jhâ' adântos soghi. Sè soghi jhâ' adântos sè cè' soghina polè. Nah, ketika ada infak sadaqah, satu contoh, bâdâ pembangunan masjid, bâdâ pembangunan madrasah, bâdâ pembangunan pondhuk, bâdâ kegiatan pondok pesantren seperti Dâlem Sè Tello', haflatul imtihan, haul, bâdâ kegiatan harlah jam'iyah, murabatatul ittihadiyah sè bhâdhi èlaksana'aghiyâ bulân Oktober, insyaallah. Bulân Rasol. Mangkèn kan la bulân Sapar akhèr, sabulân Molod. La panèka kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malè iman bân takwa, aromasa abâ' tako' dâ' ka Allah, rezekkè kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè èparèngaghi sareng Allah dâ' ka kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, rezekkèna sekedar diinfakkan untuk kebaikan. Cèpon neng è dâlem kitab tafsir, infak fit ta'ah, as-sadaqatu fit ta'ah. Sadaqah è dâlem ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, molod ka'dinto, harlah jam'iyah murabatatul ittihadiyah ka'dinto, èngghi termasuk panèka, pon. Èngghi termasuk alladzina yunfiquna. Maka dhâri ka'dinto, abâ' sè sareng Allah èparèngè soghi, cokop, aparèng. Sè ta' aghâdhuwân, èngghi aparèng samampona abâ'. Karna bisa dhâddhi amalla abâli dâ' ka abâ' dhibi' bân dâ' ka sadhâjâ para bângaseppo kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Niyataghi, krettegaghi, salaèn ka'dinto abâ' aniyat memperingati Maulid karena cinta dâ' ka Baginda Rasul atas lahirnya Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto ainfak, niyat sedekah, Maka setiap malem Ahad ka'dinto, molod, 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 molod. Tekka obâng 1.000, 2.000, 5.000, 10.000. Saghâdhuwânna. Ompamana soso'en bensin 50.000, obângè bensin 20.000 karè 30, cabbhur 10, 20 lagghu' kabâlânjhâ mon ta' èkaroko'a. Sè penting nyabbhur. Lah, panèka kaulâ bânnè makon, panèka kèng menyemangat. Bânnè pas kodhu majâr, bânnè panèka, ta' ènggi. Karna pon kaulâ pon la ajhellassaghi, orèng mon la aromasa abâ' takwa dâ' ka Allah, ciri-cirina ka'dinto ainfak jhâ' adhânto soghi, abâ' meskipun ta' ngaghungè, ta' aghâdhuwân, ka'dinto kodhu abâ' aromasa abâ' bahwasanya ka'dinto iman dâ' ka Allah, bân aromasa abâ' sopajâ takwa sareng Allah ka'dinto sajân èpanèngkat lèbât asadaqah. Kèrana ghi' bhuru sè èomommaghi ka'dinto Harlah Morobato masih kurang 75%. Insyaallah sampè' 100% mon bisa lebbi. Sanggup ta' ènggi? Semangat ta' ènggi? Coba panjhennengngan amolod dhibi', bâ'-ngabi'â 1 juta 2 juta. Ta' sampè' napa lebbi? Lebbi. La nèka nyamana maulid bersama. Ka'dinto marabu para masyayikh. Luar biasa sennengnga. Coba abâ' malèngghi masyayikh dâ' tempat masing-masing. Sanapa biayana bisyarona? Kan ka'dinto. Manabi maulid bersama, sennengnga ngoladhi para masyayikh. Mengadakan Maulidur Rasul, lumayan luar biasa kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Senneng luar biasa. Hak lillah pribadi. Setiap ada kegiatan Harlah Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah ka'dinto senneng luar biasa. Meskipun abâ' ta' bisa nyombhâng cè' bânnya'na, tapè abâ' senneng. Setidaknya, èngghi ka'dinto, walaupun ta' bisa nyombhâng, ka'dinto ta' bisa sakalè, umpama, nyombhâng karèna'an, pamikiran, dâ' napa caranya, bagaimana cara Harlah Jam'iyah ka'dinto sè sukses. Sapanèka. Setidaknya, jangan sampai nyombhâng napa? Yang tidak ada gunanya untuk pelaksanaan Harlah Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah. Oke, ka'dinto, moga-moga harta, sadaqah kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, rezekkè kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat infak dâ' ka kabhâghusân untuk taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sareng Allah sajân ètambâ'â rezekkèna, sajân ibadana ètarèma sareng Allah, bisa dhâddhi ka'dinto tebbhusanna dhusana kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bân bângatowa kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ampon ngaghâli èngghi? Orèng ainfak ka'dinto ta' parlo adhânto soghi. Fis sarra wad dharra. Bânnè sacara samar, bânnè sacara rang-terrangan ma'nana ka'dinto. Neng è tafsir, fis sarra wad dharra. Baik dalam waktu kaya ataupun waktu miskin. Karena dhâbuna Syaikhona kisa, lamon nafsirin Al-Qur'an, jhâ' pas kor-sokor ma'na, nèka kodhu maos kètab tafsir. Abdhina pribadi ghi' mokka' kètab tafsir, tako' mon-jâlamon. Nah, nèka. Kodhu mokka' tafsir. Bilâ mokka' tafsir, insyaallah kan la ampon bâdâ pedomanna, pedomanna, insyaallah ka'dinto èlmo dâri Allah, moghâ-moghâ manfaat. Sè nomer 2, èngghi ka'dinto. Salaèn abâ' ka'dinto ciri-cirina orèng takwa, salaèn serrèng ainfak, Korang 10 mennit. Enten ceppet nek sè nomer 2 nè. Wal kadhiminal ghaidha. Ngghi. Wal kadhiminal ghaidha. Ciri-cirinya orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal kadhiminal ghaidha. Orèng sè andi' nek-ngonek, serrèng bellisan, ngghi. Jhâ' ampo bellisan. Wal kadhiminal ghaidha. Fi atharil qalbi, è dâlem atè sè alampat abâ' andi' nek-onek ka orèng, serrèng bhendhu, serrèng bellis ka orèng, panèka jhâ' Jhâ' sempen. Abâ' kodhu napa ghi' sa' menyadari. Manabi bisa abâ' kodhu umpamana bellis ka orèng, panèka nyo'on sapora. Jhâ' sampè' abâ' nyakè'è atè dâ' ka orèng laèn. Wal kadhiminal ghaidha. Nèka, jhâ' sampè' ca'èpon rèng Jhâbâ ka'dinto ojo' serrèng gondhokan, ojo' ngamo'an. Can rèng Madhurâ, jhâ' serrèng bellis-bellisan. Termasuk amarah, abâ' kodhu bisa nahan nafso. Karna mon abâ' ghellâ' ta' bisa nahan bellisan, bisa atokar sakanca'an satarètan. Bilâ ta' kowat, akhèrra siwa' ca'èpon rèng Jhâbâ, ca'èpon rèng Madhurâ pas soker. Bilâ soker ka'dinto ta' ollè, ca'èpon rèng lambâ' jhubâ'. Nah, nèka, ta' kèngèng. Bilâ la kalèro bân padâ manossana pas ta' nyapa, panjhennengngan mon ta' nyo'on sapora, sampèyan abhâjâng nyongsang nyonglet. Nyo'on sapora dâ' ka Allah èsapora, tapè ka padâ manossana, sasama hamba Allah ta' nyo'on sapora, ka'dinto Allah Ta'ala ghi' ta' nyapora. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyapora'a ka'dinto, bilâ la manossa ghellâ', hamba Allah ghellâ', ka'dinto salèng sapora. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto sè terakhir, wal 'afina 'anin nas nèka. Saling memaafkan terhadap sesama manusia. Dhâddhi, ciri-cirina orèng takwa, bilâ takwana semakin meningkat, pabânnya' ainfak. Sè nomer duwâ', ka'dinto harus bisa menyimpan amarah, jhâ' sampè' abâ' ghellâ' bellisan malolon, kan panèka. Pabânnya' ngajhi, pabânnya' adzikir, paènga' dâ' ka Allah. Pas sè nomer tello', salinglah kita memaafkan sesama manusia. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu senang, cinta dâ' ka orang-orang yang muhsinin, orèng sè bhâghus, orèng sè saè. Mudah-mudahan kita semua oleh Allah, pertemuan kita pada malam hari ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dijadikan pertemuan yang barakah. Mudah-mudahan kita semua oleh Allah pada malam hari ini yang berkumpul, kita semua oleh Allah, baik yang tidak berkumpul, diparingi kesehatan, barakah umur, barakah rizkinya, dan juga kita semua di akhir hayatnya dijadikan orang yang husnul khatimah, diakhiri dengan kalimat zikir, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rabb, di dalam pertemuan malam ini di Jam'iyah Murabatatul Ittihadiyah, mudah-mudahan dijadikan pertemuan yang diridhoi oleh Allah, sehingga mendapatkan husnul khatimah, dijauhi dari su'ul khatimah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbi ij'al muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'al muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa taqabbal du'ana bi sirri asraril Fatihah. Dari kami kurang lebihnya mohon maaf apabila ada kelebihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila ada kekurangan yaitu dari kami pribadi yang sangat lemah ini. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.